Fatigué des collations ennuyeuses? Échangez les chips contre quelque chose d'intelligent et de sucré. Arrêtez de deviner les calories. Préparez une gâterie riche en protéines qui se congèle comme un bonbon. Commencez avec du fromage cottage entier. Commencez avec du fromage cottage faible en gras. À vous de choisir. Étalez-le finement sur du papier sulfurisé. Sucré avec un filet de miel. Sucré avec du sirop d'érable. Saupoudré de baies. Saupoudré de noix hachées. Saupoudré de pépites de chocolat noir. Congelé 2 heures. Cassé en éclats. Savourez une bouchée glacée et riche en protéines. C'est parfait pour la récupération après l'entraînement. C'est parfait pour un dessert sans culpabilité. Vous pouvez personnaliser les saveurs à chaque fois. Essayez les graines de chia pour la texture. Essayez le zeste d'agrumes pour la vivacité. Vous voulez plus de recettes saines et faciles? Abonnez-vous et retrouvez la recette complète dans le lien ci-dessous.